Bueno, gente. Es muy tarde, aquí es primera vez que vamos a andar. Está viniendo un carro ahí. Un carro viene para... Me da miedo, ay Dios santo. Hay que Tengo avanzar. miedo. No, tengo miedo. No, que tengo miedo. Tengo miedo. Tengo miedo, tengo miedo. No quiero ir por el barro. Todo sea por mi seguridad. Fíjese atrás de vos. Puta madre. Tenemos un plano bien cutre por ahí. ¿Cruzamos? Bueno, este carro está medio Hemos, sospechoso. hemos ido al bosque. Estamos yendo al bosque. Ojalá digo, quizás no volvamos. Ojalá no volvamos. Bueno, si ya volvemos, si alguien encuentra, es que encuentran Eh. esta cámara, quiero decirles de que no abra el historial de Google. Si no, de hecho hemos visto Slenderman. Bueno, si está Slenderman por ahí. Bueno, el foco del cielo también. Pero ya se va. Bueno, aquí vemos la hora que son las 5 y 8. No, 9. 5 y 9 y está así. Ah, bueno, sí es normal, pero bueno. Es que estamos en Cusco, papu. En otros lugares ya está amanecida a las 5:30, 9. Ni siquiera amanecida, ya va a ser tarde, ya como si a las 12 acá. No, pero en... Ya. Apaga esa vaina. Ñe. Un loco que quiera conseguir visitas en YouTube. Nosotros. ¿Has escuchado? Sí. ¿Qué pedo, güey? Graba el bosque. Mira abajo, oye Gil, mira abajo. Ay, madre mía, que se me cae la cámara. Voy arriba. No hay nada. Me estoy cagando, mira. Me está dando miedo esto. Tú tienes que ir al baño. Lucho! Güey. ¿Tú también te has sentido así? Sí, sentí que alguien estaba ahí. Yo, what the fuck. Bueno, si algo nos pasa, Bueno, quiero. amigos, como vemos, empezó a nublar. Hoy la neblina encima. ¡Corre, güey! ¡No pare! ¡No pare! ¡Ay, puta! ¡Me he chocado! No quiero ser un huevo duro. Tampoco, no, ¿cómo era? Ya, aquí nomás. Bueno, ahí está más oscuro. Güey, está oscurazo, no se güey. ve nada. Tenemos la cámara con Esperamos una... a que amanezca. Se están quejando de que no amanece. Y luego quieren que amanezca. No jodan, ve. Eso, sí. Ya tenemos... Estamos en el lugar más oscuro del mundo. Estamos en el ojete del mundo. Es la primera vez que llegamos así oscuro, porque siempre llegamos al amanecer. Bueno, usamos esta linterna. Nuestra vida pende por esa linterna y por esa linterna también. Pero esta linterna solo va a estar cuando grabemos, así que cuando se acabe... Cuando se acabe... Güey, el Oye, pato... van por ahí bajando más rápido, ¿Qué? Por ahí hay que bajar más No, rápido. pero... ¿Dónde vas a bajar? La vieja esa, pe. Ah, sí, además. No, pero... De todo hoy... Es que acá hay harto peligro. El tío que nos ha perseguido la primera vez, Luchi. Ahí está, pe. Bueno, yo creo que estarás descansando. Estaré haciendo una buena payería para dormir. Es muy temprano. Está lloviendo y además cuando vinimos había una neblina que te cagas. Yo me cagué, pero bueno. Se cagó el Diego. Se cagó literalmente. Yo y el Hetsu fuimos testigos del olor a pedo. No, el olor a caca que había en ese lugar. Era increíble la mentira. Bueno, la verdad. Y yo dije, what the fuck. Pues miren, atrás siempre casado. ¿Cómo algo va a venir por atrás? Ya estoy un poco mintiendo. Pero acá hay... ¡Cállate, mierda! Cállate, ¡Ay, güey. uy, la linterna! Cállate, huevón. Acá está el viejo que nos hace ir la otra vez. Yo no trae la pijastra, ¿no? No, Bueno, pero hace la baja, ¿no? tampoco. Tampoco. Muy bien, nos vamos a defender, cachón. ¿Con qué vamos a romper el tubo? Ñe. El Luchi quería probar el serruchito. No golpees la cámara, qué leche. Por acá, güey. O vamos por acá. Vamos.
Mueren primero. Peor, ajá, mueren primero. Los que están atrás después. No, los que están atrás también mueren primero. Los que están en medio son los que no mueren bien. Ajá. A no ser que el que muera adelante o el que muera atrás haya tenido muerte sigilosa. Y sería cagón. Te quedarías, o sea, yo me quedaría solo primero. Sí, yo soy en medio, Julio. Aunque Lucho y yo ahora estamos adelante. Seguimos avanzando y no hay nada. Sí. Bueno, gente, oye, enfoca el camino hacia atrás. What the fuck? ¿Qué pedo, güey? Hay hartas cosas aquí. Hoy, ¿cuándo lo vamos a subir? Pero a la vez no hay nada. Un día vamos a hacer un recopilatorio. Vamos a agarrar los mejores momentos. Bueno, esta piedra por si acaso vamos a botar. Bueno, eso era innecesario. Eso también. El piso está resbaloso. Puta madre, yo avisa perdido. Además que todo está lleno de agua. ¿Dónde estamos yendo, güey? Ya nos hemos pasado. Hoy sí creo. Sí. Bueno, un poco. Hoy, cuidado que nos perdamos, güey. Bueno amigos, como vemos acá está todo Tengo la pasto, orientación, Dios mío. soy Chuck Norris. Soy Chuck Norris segundo. Oye, esto es bueno, nomás hoy no podemos caminar entre dos aquí. Y yo, what the fuck? Parece puede ser que vamos a ir primero. Uy, Ay, ya Dios está santo, amaneciendo. man. Hoy mira, ha amanecido de golpe. Mira, hay una casa ahí, abandonada, pero porque no tiene nada de brillo, nada. Pues no grabes. Acá hay agua, Luchi. Vamos a esperar por la información. Lo cual ya no es ninguna, la verdad, fortuna. ¿Ves qué te he dicho, güey? No, perdí, huevo. Ahí está. No era por ahí tampoco. Espérate, güey. Por aquí estoy. No, sí. No, es que hay hartos caminos así ciegos, güey. Hay que ver, ¿sí está el árbol con la que está? Sí está el árbol. ¿Qué pasó? ¿Qué se me dio? Mira, pe huevón, lo que he marcado. Camina más rápido. Bueno, Una raíz. hashtag gran discusión. Así es esto, porque estamos aquí. Vamos a aparecer en CTC Noticias. Puta, no sé qué hago. Encuentran 5 cadáveres. ¿5? Sí, el nuestro y el de 2 personas más. Bueno, esto está cagón. Mucho barro. Sí, Igual con el pasto nos vamos a limpiar. qué chuña. Acá hay piedras, güey. Me hundo. Mm, Imagínense arena movediza. El pobre jefe. mm. Ah, vamos a llamar ayuda. I have a pen, I have an apple, apple pen. I have a pen, I have pineapple, pineapple pen, apple pen, pineapple pen, pineapple apple pen. Pineapple apple pen. Hemos hecho algo casi imposible, que no es imposible, pero es casi imposible. Hemos hecho una fogata en medio de la lluvia. Bueno, los magmelos no están tan ricos que digamos. Parece que quemado mis Es que lo has quemado, güey. Tienes que darle vueltas. ¡Ah! ¡Ah! Estaba en llamas. Estaba on fire. Está bueno. Va a estar on fire, papu. Ay, ¡Wow! Dios santo. Bueno, Jetu. No estaba tan rico, A ver. Puta madre. Yo voy a. Ya está bien perdido. Pásame el desodorante. Indigestión, entonces al baño con diarrea. ¡Wey! No vas a quemar el bosque, cachao. Lo vamos a probar.
Ya se pasa el desodorante. No, pero, Hetsu, cuidado, tu zapatilla vas a quemar. Y tu papá te va a pegar. Toma, Hatsu, tu palo. Toma, Hatsu. Sí, de crudo la mía no. Solo en la parte de arriba está chiquito. Bueno, gente, hemos venido preparados. Hemos comido nuestro choclo con queso. Yo no he comido nada. ¿Tú, Jesús, has comido algo? No. Mentira. Estaba comiendo. Nah, yo diría Diego le está robando a Lucho. Yo también estaba pensando. Ya le iba a putear, ne. En voz de héroes. En voz de LOL. Dota. Brindis, papus. Bueno, por hacer la La fogatita fogata en lluvia. Cuando vemos. Ne. Bueno, el sabor del Dota es espectacular. El error me gusta. El de héroes es fantástico. Es. ¿Cómo era? El Te de va a The Beans. fascinar. Te va a fascinar. Bueno, Jesús, trae tu botella. Ah, quedamos acá nomás. Es que si vamos hacia arriba no vamos a poder hacer fotos. Sí está lloviendo. Ya. Quisiera poder volar por el cielo azul. Esto es el Hetsukóptero. Ja, ja, ja. Todos te quieren. Doraemon. Ja, ja, ja. Todos te quieren. Hetsu. Tutankamón. Bueno, vamos a patear el rompeortos 3000. Dame los honores. Los honores para Luchi. Y ahora tú, Hetsu, te toca patear el rompeortos 3000. ¡Nie! Yo ahora lo voy a sacar así. Una patada. Puta madre, sale, mierda. Ah, no, que lo estoy metiendo más, ¿no? Hetsu. Ay, la puta. Gente, Gente, nos estamos muriendo de frío, la puta, mira la lluvia. Ya no puedo decir nada coherente tampoco. Ay, Dios, mira. Y encima... Diego, más allá, pe. ¿Por qué? Graba mi pie. El dedo, ¿sabe qué? Mételo al fuego. No, No va a quemar, no va a coger. Bueno, gente, tú también deberías hacer lo mismo. No, hermano. ay, nomás. Bueno, aquí podemos ver la escultura de los dioses. Ay, no jodas, gente. Oh, sí, tengo que mi zapato. Bueno, gente, estamos tomando decisiones extremas. Sí. Ay, Dios mío. Hetsu. Bueno, gente. La vida en la montaña no es nada fácil. Estamos comiendo encima de este chorizo Dios santo. Y no dejamos de sufrir. Dios. Este es un medio. I've been on the outside watching for a minute, trying to make it bounce back, so I'm at the pivot. I've been on the outside watching for a minute, trying to make it bounce back. Cause we don't want to do nothing here to lose, so we just gonna make a